برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي من الله وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Rabbim Allah, bizning tarafdan o'qilgan ushbu juma namozlarimizni, o'qilgan Qur'on Karim oyatlarimizni, aytgan duolarimizni barimizdan da qabul qilsang edi. Ajr savoblarini erishtirsang edi. O'zimizda bo'lgan gunohlarimizni, xato kamchiliklarimizni ya Rabbim yorilib qolsang edi, g'afur mag'firat etsang edi. Ya Rabbim bizning oramizdan vafot bo'lib ketgan din qardoshlarimizning, marhumlarimizning agar iymon bilan ketgan bo'lsalar, ruhlarını ya Rabbim şad kılsan edi, oranları cennetlerden olsa edi ya Rabbim Allah. Ya Rabbim Allah, bizning ağrılarımızga hayırlı şifalar nasip eylesen edi. Şu günlerde köpme bizning aramızdan din kardeşlerimiz ağrıp yatkan, alırga barısına da ya Rabbim hayırlı şifalarını nasip eylesen edi. Ya Rabbim bizge de, tuğanlarımızga da, ailelerimizge de, ilk günlerimizge hayırlı iyilikler versen edi. Canlarımızga tanışlık, tenlerimizge isenlik, sağlık, selametlik, tozalık ya Rabbim barımızga da nasip eylesen edi. Aldığı günlerde de barımızga da namazda bulurga, gıybedette bulurga, zikirde bulurga ya Rabbim tevfik hidayet barımızga da nasip eylesen edi. Rabbena atina fid dünya hasneten ve fil ahireti hasneten ve qina azabın nar bi rahmetike ya erhamur rahimin. Amin. Allahu Ekber. Allah Teala kabul etsin. Selamun aleyküm.